Hay algo que te envejece y te enferma en silencio: no dormir bien. No solamente cuando tienes apnea o cuando roncas, sino también cuando bruxas, estás dejando de descansar. Tus neuronas no están recibiendo suficiente oxígeno y tus células no se están reparando adecuadamente. Eso no solamente roba tu energía al otro día, también puedes estar dañando tus dientes y puedes estar envejeciendo más rápidamente que si tuvieras una noche muy placentera de sueño. Para esto existen varias alternativas. En este consultorio conmigo te ofrecemos BruxoFlow. BruxoFlow es un dispositivo de avance mandibular que evita los molestos ronquidos, disminuye la apnea y te sirve también para el bruxismo. Consúltame.